Iqnan aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq-awr uqduq tanqlar ma. Aqjeq mirnae aernar, iqnan Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaq-eu gharduq pyeuf-eu mirnae, muiqdui dui aryamq heu yamq-anr laqkhaq caer-eu lafkhoer, iqnan aqdui Aqkaqzaq deuq kakhof-eu jeq-anr zanya ni laejae-awr nae povluf-eu garkawv, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-eu gharduq laejae-awr nae mrluf sharluf-eu jeq pyeuf ma. Iqnan zawr muiq arnan heu nan-euq lafkhoer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr zanya ni laejae-awr povluf-eu garkawv, aqdui sharnoeq sharsawr lar-eu lafkhoer, dawq uqdzan heulof-aer taq ma. Yeqsur Kali lafyaf-euq khoertav kamq shir-euq garkawv laer uqdzan taq-awr nae, iqnan aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dawqcawq puq-awr, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr lar kar-eu. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr zanya ni laejae-awr povluf-eu mae. Aqdui Aqkaqzaq deuq khawf, kakhof-eu garma sharpov luf-eu lafkhoer, heulof-aer sharcaw luf-eu gar yamawr luf-eu ma. Aqjox sharcaw-awr nae aqjox povluf nga laer aer ngae, aqdui Aqkaqzaq-eu dawq lafkhoer heulof-aer jav mae. Yawr nae tawv-eu laer Aqkaq-eu dawq jav mae. Yawr nae tawv-euq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui Aqkaq-eu dawq lafkhoer heulof-aer povluf gar yamawr-eu ma. Yawmaf mawr nae khawrnan maqtawv law-eu maqngeur. Yawma mawr nae jeuqnan maqtsaf law-eu maqngeur. Yawmaf mawr nae jeuqnan tsaf ngae, khawrtawv shawq-ir maqzaq le-aer, khawrtawv nyiq muir ler shawq zaqnya laer iq lawr laer Aqkaq-eu dawq heulof jav-euq mae. Aerkhawf, iqnymr-eu nanqya deuq-aq, garkawv heudeuq-anr tafler-awr nae Aqkaq-eu dawqdaq heudeuq, Aqkaq-eu zmqjeq zmqkawv heudeuq-anr maqghovshaw nya. Aermawf-eu jeq-aq, nar-eu gawr-eu, shir-eu nar-eu, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, aqdui Aqkaqzaq yawr nae tawv ma laer aer-awr nae sharcaw-awr nae povluf-eu mae. Aerkhawf, khawqtawv shawq-ir maqyaq le-aer, khawqtawv nyiq muir ler shawq yaq nya jer laer aer ngae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer heulof-aer anr-eu gar yamawr ma. Jaceuq-eu sanqbof 51 pov byan jaceuq-eu sanqbof lafkhoer heulof boftaq-euq mae. 51 pov byan jaceuq-eu sanqbof 51, 16-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Nawq-anr ngar lawrnaeq shaernaeq-eu lawhawr-eu khawf, khoerjeq-anr nawr laqkhaq maqcaer-a. Miqdzaq-awr janpuiv-awr lawrnaeq-eu jeq-anr nawr mawf-eu maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, yawmaf mawr nae khawrnan tawv ngae maqyaq ler-eu-aq, heumeuq-eu baqda mirnae mae. Miqyaer-aq, zanrpar-euq lavpar naeq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, dzeurlar ngae aqdui nae lawr-euq shaer-euq khoerjeq-anr Miqyaer maqgeuf mawf-eu mirnae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer iqnan aqdui heulof mawrlar-eu mae. Lawrnaeq shaernaeq-eu lawhawr-eu khawf, khoerjeq-anr nawr maqgeuf mawf. Nawr laqkhaq maqcaer-a. Miqdzaq-anr janpuiv-awr nae lawrnaeq-eu jeq-anr nawr maqgeuf mawf-a. Khoernar, aqdui Aqkaqzaq maqgeuf mawf nga laer siqnya-eu lafkhoer, heulof-aer tiq hmq par narhaq lar-euq mae. Khoernar, yawnmr nuipaw mawqlawq maqjawr ya lor laer parsar pov haw mae. Dawq heudawq-anr aqdui Aqkaq-eu lafkhoer aerlef ngae, yawnmr nuipaw-aq, mawqlawq maqjawr ya lor laer aer ngae, yawr nuipaw-aq, manqlawq jawr mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf iqnan, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer aqdui mawr ngae, aqdui ya dzawgeuf ngae, heulof-aer boftaq gar yamawr-eu ma. Yawnmr nuipaw-aq, mawqlawq maqjawr ya lor laer ngae, yawnmr nuipaw-aq, tsawrlawq jawrlar mae laer bisiq mawf mir-a. Yawnmr nuipaw tsawrlawq jawr mae laer aer ngae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer heulof-anr gar yamawr ma. Yawr laer aer ngae tiqjawr-aq, Yeqsur Kali-anr toeqmaeq taq-eu, Yeqsur Kali-anr toeqcae taq-eu gar yamawr mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 21 aer-eu, yawqnan yawq Yeqsur oeluf gar Yorhaq yamawr-awr aer-eu, mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. Heu-aq, aqdui Aqkaqzaq nae aertaq-euq lafkhoer heulof-aer tsaq mae. Yawnmr nuipaw tsawrlawq jawr, Yeqsur Kali heulof-aer paraer taq-euq mae. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 11 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer mae, Ngar-aq muiq-eu yawrbo yawsanr ma. Yawrdeuq gharduq ngar shirdan peuq ma laer, Jarlif-eu lafkhoer dawrcoeni aertaq gar aqdui yamawr ma. Teumirnae, yawr-euq nuipaw-aq, muiq-eu Yeqsur Kali tiq ghaq maqngeur nar, maqjawr-a. Yawr nuipaw-aq, Yeqsur Kali lof-aer nuima pi-awr tsawrhaqzaq deuq-eu gharduq lafyaq-eu khoertav shirpeuq-eu tiq ghaq-ir maqjawr-a. Teumirnae Yeqsur kamq shir-eu laer aer-eu khoer-aq, aqdui-anr aqjeq taf-eu nga laer tiqpov aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq hawlar kar-eu. Garkawv kawv-anr tafler nae, Yeqsur Kali kamq shir-euq garkawv aqdui-anr aqjeq taf-eu nga laer aer ngae, garkawv smq kawv aqdui dzawgeuf paq-aer jav mae. Yawbae tiv, Yeqsur Kali aqjeq mirnae kamq shir le-euq la? Yeqsur Kali aqjeq mirnae kamq shir le-euq la laer ngae, yawnuiv nuipaw-aq tsawrlawq jawr-eu mir-aer, tiqkawv-euq lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Miqyaer lawrnaeq-eu jeq-anr maqgeuf mawf-eu mirnae, Yeqsur Kali kamq shir le-euq mae. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 17 hawr-eu 9-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoernar, ngar heulof-aer dawq ngaeq-eu ma. Zanrdawq khofdawq sanqbof lafkhoer ngaq-euq garkawv aer-euq lof-aer, nawq-euq nuikhanr mrbyan-eu laer Miqyaer-or, ngar oetaq-euq ma. Heu-aq yawnyir 7 lafkhoer aer mae. Yawnyir 8, lawr-eu saer-eu jeq hawr-eu damqnaeq-eu jeq-anr maqaer, lawr-eu khoertav jeqzaq janpuiv-awr, iqbax shawr-eu lawr-eu jeq maqaer, nawr maqgeuf mawf-eu uqtav, laqkhaq khawf maqcaer-a laer aqyawf yawbae aertaq-euq mae. Lawr-eu saer-eu khoerdeuq dawqtawvluf, zanrdawq khofdawq-anr tsaqni mr-eu jeq pyeuf-eu khawf, aqyawf khoerlof-aer aer-eu mae. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali heulof-aer aer-eu nga, Jarlif dawq lafkhoer aqjeq mirnae khoerlof boftaq-euq nga laer aer ngae, lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer maqgeuf mawf-a. Zanrdawq khofdawq yawoer-euq lafkhoer, aqdui nae-euq lawr-eu saer-eu jeq-eu lafkhoer, aqdui-euq iqbax law-ir ni aqdui maqmr nya-eu mir-aer, lawrnaeq saernaeq-eu jeq-anr, lawrduq khoertav janpuiv nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer maqgeuf mawf-a. 9-eu lafkhoer khoerlof-aer aertaq gar yamawr mae. Yawnyir 9-eu lafkhoer, khoernar Miqyaer-or, nawq-euq nuikhanr mrbyan gharduq ngar oe-euq ma laer aqyawf aer-eu mae. Khoermirnae, lawr-eu saer-eu yawoer dawqtawvluf-anr Miqyaer byaer-awr, khoer-euq danzar Kali lawrdan-euq mae laer boftaq mae. Khoermirnae, Yeqsur saf caev ngae, uqduq tanqnymr lafkhoer tawtaq-euq saqpar nyiq pav pav-ir mae. Heu-aq Miqyaer nae janrnaeq-eu zan oer khoer-anr maqpar bizmq gharduq Miqyaer yanrshuif lavpar-eu laer janr-euq baqdanae, jeurlar ngae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq pirma aqyawf khof aqyawf tiqkhof tiqpov lawrduq-eu lafkhoer ya urle mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali aqyawf saf caev ngae, uqduq tanqnymr-anr hawr-eu lawrduq-eu yawkaq-anr tawtaq-euq saqpar khoer, uqduq-anr nae dawqdawq-anr keuvni nyiq pav pav-ir-euq gar yamawr mae. Jarlif-eu dawq lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Lurkaf-eu sanqbof 23 yawnyir 45, aqjeq mirnae aernar, nanrma yawshaef maqpar byani naqler-euq mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer tawtaq-eu saqpar nyiq pav pav-ir-euq mae. Heu-aq Miqyaer nae tsawrhaqzaq deuq lawr-eu saer-eu jeq-anr maqpar bimr-eu gharduq, zanr yawshuif baepar naeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqdui-euq khoertav siqlar mawrlar luf mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-aq, aqdui-euq gharduq lawr-eu saer-eu jeq maqpar lof-eu uqtav, lawr-eu saer-eu jeq-anr Miqyaer maqgeuf mawf-eu mirnae, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir ngae, dawq heudeuq aqyawf mrbyan sharbyan yaf-eu uqtaf, byanlarni kuflarni Yeqsur Kali aqyawf nae mqdzeur sardzeur yaf mae. Nyiq kawv tiqkawv lafkhoer, Yeqsur kamq shir-euq khoer aqdui-anr aqjeq taf-eu la laer narhaq-eu dawq aqduimaf khoertav javlar mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer taq gar aqduimaf mawrlar-eu mae. Aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax-euq baqdanae saflar maqpar yashir-a. Teumirnae Kali kamq shir-euq khoer aqdui-anr aqjeq taf la laer aer ngae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax-anr baqdanae saflar maqpar yashir-eu garkawv aqdui-anr mawrlar-eu mae. Aqdui yashir-eu, saflar yashir-eu, shiqshaq jir-euq ghawrmawr yashir-eu, shiqshaq jir-euq ghawrmawr-aq maqshir maqghae nya. Aerkhawf, saflar maqya shir-eu gharduq Miqyaer nae Yeqsur-anr ghoe-euq mae. Jarlif dawq lafkhoer Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 23, aqjeq mirnae aernar, iqbax-euq arpoeq-aq shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawqngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer boftaq mae. Iqbax-euq baqdanae yashir mae. Iqbax-euq arpoeq-aq shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav bi kamq shir le ngae, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zanya ni, Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr mirtsaq khoertav bi oe mae. Lormav-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 25 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq, aqyawf shirdan-euq baqdanae tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan-eu lafkhoer Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr zanya ni, Miqyaer nae aqyawf-anr tsawrhaqzaq deuq gharduq bif lef-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq bimawr ni mr-euq jeq pyeuf-eu mae. Dzeurlar ngae aqyawf nuima ghawqmanrni taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq-eu kawq lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq taq-euq mae. Yawnymr nymr laer ya aer ngae, ngar nawmaf-euq iqbax-anr maqnoeq taq laer aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae khoerlof-aer aer nga laer ngae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq bimawr ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dzeurlar ngae aqyawf nuima ghawqmanr taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur-euq mirnae, nawr noeqpov noeqpar-awr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr khageuf-awr, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-euq khoer-aq, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu taef maqngeur. Aqdui iqbax-anr tsiqshawr naeq-aer uqtaf, ngar nawmaf iqbax-anr maqpar noeqtaq ma laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 10, yawnyir 17 hawr-eu 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq gar yamawr mae. Khoernar, Yawsanr Miqyaer tiqpov paraer-eu, aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu, aqyawfmaf-euq yawhaiq jeq-anr maqdzer-euq taqni ngaer byov naeq ma. 18, khoermirnae, khoerdeuq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeqnaeq ghaq ngaejawr, iqbax shawr-eu lawr-eu jeq maqpar loq mae. Teubaqda mirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir le-euq-aq, yawqjeq yawq-eu gharduq maqngeur. Aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu, aqdui-euq iqbax-anr tsiqshawr naeq-eu, aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maeqhu paw daef davlef-eu aryamq lafkhoer zanrdawq khofdawq yawoer-euq uqmov, zanrdawq khofdawq yawoer-euq lafkhoer aqdui jawr-eu maqngeur mirnae, iqbax shawr-eu lawr-eu jeq maqpar loq-a. Aqjeq mirnae maqpar loq nga laer nar, Uqshoe Jaceuq sanqbof 51 lafkhoer guidzeur yaf-eu lof-aer, Miqyaer-aq lawrnaeq-eu jeq-anr mawf-eu maqngeur-a. Khoermirnae, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir le mae. Smr kawv tiqkawv lafkhoer aqdui maqdzawgeuf lar kar-euq, Kali kamq shir-euq khoer aqdui-euq gharduq aqjeq muiq-eu jeq javlar laer aer ngae, aqdui lawr-eu jeq-anr maqpar bi taf gharduq, Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeq le mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 11 lafkhoer heulof-aer boftaq gar yamawr mae. Yurdav tsawrhaq pirma, aqyawf ghaq yawqnan navluf pirma-euq gar yamr-awr, aqyawf tiqjeq-anr ghawqmya pov ya lawr ya shaer pov-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf lawr-eu shaer-eu khoer iqbax maqshawr nya. Nymq tser cawv-eu pirma, yawqha-euq iqbax yawqha maqlawr shawr nya. Smq mawr-euq uqdu manq zaqnya-eu pirma, yawqha-euq iqbax yawqha maqlawr shawr nya. Teumirnae Jarlif dawq lafkhoer, Heqbyaer 10 yawnyir 11 lafkhoer, Yurdav tsawrhaq pirma aqyawf ghaq yawqnan navluf pirma-euq gar yamr-awr, aqyawf tiqjeq-anr ghawqmya pov ya lawr ya shaer pov mae. Aerkhawf, aqyawfmaf lawr-eu shaer khoer iqbax maqshawr nya. Teumirnae Maqtaeq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 28-anr nae 30-euq lafkhoer, heulof boftaq gar aqdui yamawr-eu mae. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. 29, ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq nuima nanqyur-awr nawmaf-euq saflar ghaqdoer dankhar za ma. Yawnyir 30-euq lafkhoer aer-eu, ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-euq khavbaev yawpyar ma laer aertaq gar yamawr-eu mae. Khoermirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha maqlawr shawr nya. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha maqciqbur nya-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali aqdui-anr heulof-aer kurtaq mae. Khavbaev yawkan, yawqnan navluf ya lawr ya shaer-euq khawf, aqdui maqlawr maqshaer bur nya, maqlawr shawr nya-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali aer-eu, aqyawf-anr dzawgeuf lar-awq. Khavbaev yawkan, yawqnan navluf yamr-eu ya lawr-eu khoer-aq, aqdui-euq gharduq khavbaev yawkan pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali aer, aqdui-euq gharduq ghaqdoer doer-eu khawf, ghaqdoer dankhar zani, ghaqnaq naqkhar zani, aqyawf-anr anaeq ngae tiqjawr-aq, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir ngae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf pi-awr shir mae. Teumirnae Yeqsur Kali-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, lawr-eu shaer-eu jeq maqpar loq mae laer Jarlif lafkhoer aqdui-anr mawrlar luf mae. Arsaq saq Jarlif, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 24, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 24 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Iqbax-euq lafkhoer aqdui maqpar daefni shircaev yaf-awr, yawtsaq yawdawr gharduq yawdaef daefnya ni aqdui-euq iqbax-anr Kali aqyawf pi-awr lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Aqyawf yadaq-eu markhaeq marnar baqdanae nawmaf nargawr taqler-euq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir le-aq, nuijeq-eu gharduq maqngeur-a. Aqdui pirma geuf-awr, aqdui yalawr yashaer naeq-eu khawf, yawqha-euq iqbax yawqha maqlawr shawr nya, maqlawr muiq nya-eu uqtaf, yawlawr naeq-eu khawf maqgeuf nya, maqmuiq-eu baqdanae, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav yakamq shir le-eu jeq pyeuf-eu mae. Uqshoe ba aer dzeur yaf-eu lof-aer, yawmaf mawrnae khawrnan maqtawv lawr-eu maqngeur, yawmaf mawrnae jeuqnan maqcaf lawr-eu maqngeur, yawmaf mawrnae khawrnan caf ngae, khawrtawv shawq-ir maqyaq le-aer, khawrtawv nyiq muiq ler shawq yaq nya laer iq lawr. Teumirnae Jaceuq sanqbof 51 yawnyir 16 lafkhoer aertaq-euq, nawq-anr ngar lawrnaeq shaernaeq law hawr khawf, khoerjeq-anr nawr laqkhaq maqcaer-a. Miqdzaq-awr janpuiv-awr lawrnaeq-eu jeq-anr nawr mawf-eu maqngeur-a laer aertaq-euq baqdanae, Jarlif-eu lafkhoer aqdui-anr heulof mawrlar-euq mae. Iqbax lafkhoer aqdui maqpar daefni shircaev yaf-awr, yawtsaq yawdawr jeq gharduq yawdaef daefnya ni, iqbax-anr Kali aqyawf pi-awr lafyaq khoertav kamq shir mae. Khoer baqda mirnae, iqnan aqdui aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq nar-eu markhaeq baqda mirnae, muiqlar shawrlar-awr, muiqlar shawrlar-eu uqtaf taqler jir mae laer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir le-aq, aqdui-euq iqbax yawlaeq yawtsaq dawqtawvluf-anr pi-awr, aqyawf-anr khageuf-eu tsawrhaq deuq gharduq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu maqngeur, iqbax-anr tsiqshawr naeq-eu laer, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir le-eu jeq pyeuf-eu mae. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.